Kuv yog nej txiv Vam Meej los yog txiv Xyooj Ntsuas. Yog nej niam nej txiv, yog nej pog nej yawg sawv daws, hnub no tshwj xeeb peb sawv daws tuaj qhov no, kuv xav kom nej cov tub cov kiv tig pob ntsej muag, yog tias tus twg xav ho los pov lus ua teeb meem tias hnub qab nram ntsis nej cov me nyuam ho paub hais tias yog peb keeb kwm tsev Hmoob Thoj, peb los qhov twg los peb ua li cas kom yog leej twg rau leej twg los tej yam kuv paub kuv piav los ua pub rau nej ua paj pawg tom ntej kuv mam li yuav mus twm cov me ntawv no rau nej sawv daws mloog hais tias tij laug lub neej yog zoo li cas. Nyob li no nej cov me nyuam sawv daws, hnub no tag nrho kev neej kev tsav, peb tuaj qhov no tsis yog tias peb tuaj kev zoo siab, peb tuaj kev tu siab, vim muaj peb tij laug tau tso peb sawv daws tseg, peb sawv daws tuaj txhawb nqa tsev xyom cuab, txhawb nqa tej tub tej ki tau lub kua muag, txhawb nqa peb tij laug kom mus nce ib lub zoo hauv toj. Yog li ntawd mas sawv daws thiaj li tau siv lub caij lub nyoog tuaj mus koom peb sawv daws rau qhov no, ua nej sawv daws tsaug. Tom ntej no cov me nyuam, cov ntxhais cov vauv, cov xeeb leej xeeb lam xeeb leej xeeb ntxwv, kuv kuj tsis paub zoo hais tias yog ua li cas thaum nim no cov laus rau tas lawm tshuav kuv ib tug. Nej nug kuv ntau los kuv kuj tsis paub teb, tab sis mas peb yawm txiv Yawm Sawm Thoj, nws lub neej pem suab puag thaum ub nws nyob rau puag pem Kauj Loob. Kauj Loob nej hais tias nyob rau qhov twg, nyob rau ub Toom Xais, nyob rau sab Oob Koob Pov, los mus rau Suav ciam teb thiab Nplog ciam teb ntawd. Lub zos Kauj Loob, sawv daws los pem Kauj Loob los mus rau Npam Naj Xees los tau ntev xyoo lawm. Tiam sis peb tsis paub hais tias peb yawm txiv Sawm Thoj yog tuag nyob Kauj Loob los yog tuag nyob qhov twg. Tiam sis hais li no rau nej sawv daws paub, tam sim no tseem tshuav qee yim kwv tij xws li peb tsev Hmoob Thoj Hmoob Dub tseem nyob Kauj Loob. Kuv qhia nej na, tseem nyob Kauj Loob. Xws li xyoo 1967, 67, 68 ntawd, Tshiab Mab thiab Los Lwm nkawd mus ua tsov rog rau pem Tuam Phwv Lis, coj cov Hmoob los mus nyob rau Naj Maj twb coj tau tij laug Ntsuab Lwm los. Nim no kuv tsis paub tias tij laug Ntsuab Lwm mus nyob qhov twg lawm. Tij laug Ntsuab Lwm yog peb tsev neeg Thoj Muaj Dub, nws tuaj xyuas kuv tau ob hmos nyob Noob Yub, yog npawg ib yam li npawg no. Dhau li nej twb paub hais tias thaum 1958 mus rau 59 ntawd,